Korno. Ke xa ga ta woni ra tirndi ya de. Juna simmani ni wona dina tirndi. Ti, way, ina kun jahil kawnon. Iga ya wandi ya ko do wande mun ka pami ke gi tirndi, tirndi do ko. Ko isu wala wala tirndi. Wala ko ke moy. Cheikh ne ya tabariya, ka tuwa may me ga dugini. Dalile. O ko hajun tama xarijin xibari kamma. Dalile an ga kebe konno a ɲa. O te kay nasu e Qur'an ni, nasu hadis ni. Ara sankari ma, xara ko wala numéro an kin ke jahil murakkab yan telka. Ay ga ya ken to ay kiran to. Awa hinke ko ko ne kampana dangi farenti man taraka salasata jumani tahawuna biha. Adan ke qawye ke. Angene sima ke ko na kundo. Ke ko ne kundo an ga ne na daga ko ne. Hukmu ɲamu juma ta o dinga ke kamma. Saki ɲamu juma ta o dinga ke kamma. E turunte ke. Ya. Sénégal turunte. Kura ten ka. Soro min keta yi wuri mu mancu ɲana. Inda tele juma salle. Himbere keta. Ken condo min biya hiniya. Allah na tampulo no ken condo no killan taxa no rene. Ka ten ka. Yo, killan taxa no rene. Bon, hibi gara wara golle ke ay mera ko, o warni katta ya diga mundi kan. Nanti, soro be buga di battenga. Lemunun do xaranbalinun do xirisu benu ga ma xara do hitana. Yo, nanti xo i kanuwa kunna maxa simma, i ga ma tongumun ku jaabi kenga sunna gumun ŋa, a xo kendi, tuwaxu anti maxa ma kenga hexa, tongu anti maxa, ti keɲandiro hikidi. Awa, wonati kendi, a noxoru boxonto pili naxa. An batunanu ku, i da ŋara xoru boxonto pili naxa de. Yo, bona an pagarandu hitta kebedi, o harna an laga nan korosi dangani kende xadi. Nan. Tayyib. Muhammad Qudde jahil al murakkab ke, xaratarinka. Ay diga am Cheikh ne ya tabara ya taga ti. Soron kannen gelli kan paxay gelli soro lankunto. Hakkila lankunto. Amma jarona ko wahabiya ko ni jaabi. Ya ko kami jaabi, ya sekke sono hala kenya. Kenya ni mana ko wole no konna. Ken mero wori nya ko. Iran ko jahilin ka situ mo ko taymus. Su ko ne daga nan misira ndi. Futuro nga ti gemme daga nan kala mo sunki. Ina kun kase tuna wutu na taw kini la ko. Har so so wi mi. Sira buru xotanu. Sira xotanu. Malenki amu fam. Mais, balon kattanu. Kuɲe, ku kisu kuna kunanti kay ki jane ko kada ngi te kana kana. Nyimme ke ngari nya. Ando Allah na. Sere ga taxu na ke nga sira ko yan kutene. Monan pay ken mantin kambe nga ba ta gemme ke. Hammi loxa ke jasante kan ke ɲan taxunu. Sere ga Seex Ahmad Tijani tari xammo nan ke nga ille duro no sunnan kollen. An ke nga tin kebe dangi be pay misire nga hal dangi na nga geto ke. Tan ke an ke ken ta ko. إن هؤلاء لضالون. وإذا رأوا قالوا إن هؤلاء لضالون. Ti wahabiyan do kafir nga idan kama. Ha? O ku me ke ngani. Yo. Sama ya tabe ya kilu kara to ko ke angara wan kira ga seni katan ken qawiya bayari. لولا اضطرار الضعفاء من شباب كان السكوت عن جوابك الجواب. Mamar Konte. Man jaabi to hota na idi. Ay. لولا اضطرار الضعفاء من شباب. Marsingelli kan paxaye honnan xayu, a gel honnan xayu. كان السكوت, kuye ɲana عن جوابك. Bakkan jaabi le maxa. Maga jawabu jaabinde. Amanni oga. O kanu. O kanu amine. Manne o ga kanu. Lampunton na maxa daga marsigel honnan xayu ŋa, i ga xa sittini xuri yaxarunton nan xayu. Aro hakkila lampunto yo. Xa gere gani halaki. Ke an din kanu ndi gati naro katanga nan kobo ci honne. Ina tunna tanta hotu. لولا حرف الامتناع لوجود. وبعد لولا غالبا حذف الخبر حتما وفي النص يمين تستقر. وبعد لولا، وبعد لولا غالبا حذف الخبر حتما وفي النص يمين يستقر. لولا اضطرار الضعفاء، lampunton marsingilen kama من شباب honnan xayu. كان السكوت, kure ɲana جوابا عن جوابك. Ke karambali ke. Sama ya kamari ke la. Abani he. Nkai garo nan jabi di ke he. Pour Allah mara ga ya xalum pala kini wara. Sabu sirun konna ko ngai kantatu. An ken pay halake ngo baɲani. An ne le kun xarundi ne koni ni seru. Ko ku be nu ta on de ngali yo gelo la ku ku sira buru futanu ku mura yan xanu ku. I ga taxunu na yeri ganka kasetu pile yogo dangi tenga misiri da wala ga farlan kalle kalli ki kenna mugu. Pour a gi tijane ngallama, a gi istighfaru ngallama. Ando an ma ke maɲa marsenga honna kayula. Ken do wala sengo. An ganta tu seyi me pay ke. Ke xawye ke, ke garante ke, konten ke. Wona ke wala yero ko inshallah wona say kata.